kardom don marlitum pini nanglitum phan ichi langsu nang paklangi pu langsun mage son lo langmi i langmi ni lang nun ni nanglitum tanang lang donon alang roy amen mang kala lo amrenga roy langsun asina paklang phaji don marlitum lang tha video lang mesen pate ala video ke lang huna tu ma di subscribe tha la pen like pi tha comment pi tha la pen share pi tha don marlitum lang chalo lang de ke chang ben ke jot ate don marlitum